Cool. Yep. It's still your boy, Umandisi Wakamachaya, aka Raspanjili. Abanye bamaze ngomadanoni. Ungandibiza ngamagama amaninzi. They call me with names, they give me tags because of the content and yenzayo. Guys, I want to welcome you. The first episode yeshow yami ethi Cheers to Content. Ewe igama lithi Cheers to Content benchilo lathi it emphasizes focus on more content creation. Apha siya about content. Benchilo ke kanti lihlala ukunethezeke ukhula isitangu khulezo bhatyi wamkelekile ekhaya apha kukwano content. Benchilo kaloku show yami that ngizabe ngikuphathele i-interviews nabantu sincokole ngesport singene nakwezinye ke izinto ezibandakanya i-community zethu. Ndizama ukuthi ke i-social economic issues siphinde ke guys singene kwi-content. Ndizabaninzi nabantu endizababiza apha abenza izinto ngawo lo mzuzu ndiyani welcome ndithi wozani ngobuninzi benu. Benchilo kule show yami uzabe ufumana ubundimo. Ndizabe ke ndisenza yonke lento uthi wena bekungaba ndiyabawela uyibona ayenza lokho because emantomfana ingathi capable of doing many things. Yes, it's like that, but ke ngoku apha ndizozikhulula ndizozinikezela kuni. Wake wathi unyana wontu wathi ndizinikezela kuni. Ndizokwenza loo nto kaloku ngawo lo mzuzu ndifuna uhlala unethezeke. Ndikuqulunqele i-series ethi The Tribe of Abantu. Yandiva ke ngoku le series leyo nayo ndiqulunqe ne-youngster abantwana abancinci mandithi i-ages endikunye nabo ages zaba bantu ndeza nabo fana mhlambi ngo7 years 5 years to 14 years omdala ndizama ukuveza lanto ndithi you can create nantoni na where you are using what you have. Nale show i-show about lonto ndizozama ukuthi sukumiswa kungabi nantontoni uthi andinayo intontoni yenza lento ikwaziyo. Nanso i-series yami nayo ku-episode 1 wayo i-series yami. Please do enjoy. Thank you. Deep in the heart of the Eastern Cape, the Abantu tribe, they live a traditional life untouched by the modern ways. They live off land and hunting and gathering to survive. Their connection with nature is so strong. They use crops, plants for medicines, passing down knowledge through generations. Their way of healing is rooted in tradition. Their simple self-sufficient lifestyle is a testament to their resourcefulness. They live in harmony with the environment. The Abantu tribe traditional way of life is a unique and valuable part of our cultural heritage. Let's appreciate their connection with the nature. The Abantu tribe's peaceful existence was disrupted by a sudden and mysterious event. A man fell from the sky, bringing with him the glow of modern technology. Two young boys from the tribe spot the stranger dressed in an unfamiliar clothing. They were surprised, they were shocked. They thought maybe the man fell from the big birds that used to fly above their heads each and every day. Airplane. The arrival of this outsider marked the beginning of a new era for the Abantu tribe. Will their traditional way of life be forever changed by this encounter with the modern world? That we don't know. Stay tuned for the Abantu tribe's episode 2 on the Cheers to Content show.
Cheers to content, cheers to content, cheers to content. Again and again. What is cheers to content ithetha ngayo? Cheers to content kaloku madoda ndizama ukubonisa ulutsha. Youth out there, you are always complaining ukuthi unemployment. I always go there and submit CVs. But you have your phone. You are sitting there with your phone. You are doing nothing about it. If phones zangoku zinabo no AI. You can ask whatever. If you want to Google lo English yakho kukhona nento zi-interpretayo. For ukuzenzela lula wenze into eliphupha. Sometimes guys asizophelela sonke sisiphinda ngezitulo ezofisini. Maybe omnye umuntu out there yena uzaba yimvumi, uzaba yi-actor, uzaba ngumjive, uzaba yimbongi, uzaba yiyo yonke lento pha kwicala le-media. Ndize kubo ke kababantu. I'm not saying sonke we can be content creators. It's not like that. But in it, when I'm to uzivayo, I always have this thing. This is the right place. Because I'm gonna show you you can do whatever where you are using what you have. Always complain I don't have a camera, but unayo imobi cell yako. Start to do content. Zishute. You want to be an actor. Actor. You must first start. Yandiva. Ukwenzele ufike kule ndawo yakho. When you reach your destiny, ufike so fit and fresh. Yandiva. Uthabaqala ngolhlobo. It always starts small. Yandiva. Do your thing using what you have. The show is all about that. It's all about that. I'm just trying to wake up. I'm just trying to do it. Heads up to youth. Because the youth is always complaining. Crime is level the crime iyanyuka because of youth complaining. Andina mama akho hey ayikho lonto leyo wena ukhona. Lucky enough opportunity zethu azifani nexesha lakudala. Use your phone wena. Do your thing. If you're a graphic designer, start using your phone. There are apps for lonto leyo. If uthi wena ufuna imoto mechanic kuku YouTube, and to use your phone. Ndithi kuku YouTube you can search. There is another guy ebengibena itinaka ulilitha. Ndiyambuza ulilitha ngulo ndenza naye i-freestyle phakula video nzayiveza beshowini. Phakula video ulilitha ndiyambuza lilitha wayifundiswa ngubani igitari. The way ulilitha ibetha ngayo igitari, you may think uba wayifundiswa. Uthi ulilitha ngu-YouTube. I couldn't believe that. Ulilitha uyeza ndifuna nithi guys nibukele le show nibe motivated. Masijongene ulilitha. Ngozandile ngivulele ngifile ngiyavuma ngifila lencinga mnayo olokunjani ngivulele zandile uyandazi ngisitoto sowubona uxolo uyakhasa umntana phamboba kujika mafu phamboba izulu lesise yeke nahambe ngizibekile izimvo zenu mkhululeni kangena ngizibekile izimvo zenu. Kitimolone teksini namtiyabulisa ananiksi yotula nsawuzulisa namundi akwazukula mandilikliko lomkhulu mqwabeleni umntana bakekinaha sanumlaha lomthitu sengehlaha trahe namandla lotraha inetraha mqwabeleni mnikenezo sentana sikhuliswe uzamisonga sibeke etafile ajisumndeni nabantwana ekhayeni tata mayibrada ufake paketheni umjabule sing it again and again. Oh, one time for money come on again. For this guy it's breaking them chains usuke dala benkulombambe kokuthetha wenkululeko. Well, we are back, we are black, and Kubeni Yamuke at the cheers to the content. You are still tuning in Diabulela and Titanki and Kosi. Right about now, Ditela Unga Shukumi. Stay tuned because there is a lot that is about to go down upper Nkubeni. Here at Talen Kwamu, I'm joined by Mr. Sibusi Somkhwebi, one of the content creators. As I've said, sometimes here I'm gonna go out and meet some other content creators. Okanye mandithi abantu abenza iart apha kwami ndino Mr. Sibusi Somkhwebi sizakhe singene ke kwi-challenges nendlela ayenza ngayo i-content nokuba siwenza ntoni singamfumana phi buti molo
mandibulele bhuti wami and thank you ukuba mawunike nami elithuba mandifikelele enkqubeni yakho ethi cheers to the content. Yes, so bhuti. thank you mandibulise nakuba Nantsika Babukele ekhaya. yeah. Thank you. Guys, that was Usibusiso Mkhwebi, aka Ras Makado. Uzazicacisa ke he's gonna be more specific asixelele ngoba yena ungubani, what does he do, what does he specialize on, because Usibusiso thina simazela ku TikTok, simazela ku Facebook, but ke ngoku yena uSibusiso angazicacisa. Who are you, Fondini? Oh, okay, mandibulele kwakhona igama lami nguSibusiso Mkhwebi. Yep. aka like anzawuthi ndaziwa ngoRas Makado mostly kumakhasi onxibelelwano. Yes, I am a content creator. I would say I'm a creator. Because I ndenza lento ndikwazi uyenza ngelo xesha ndikwazi uyenza ngalo. Yep. In our days sifumane inhlahla yokuba if ever unalo talent unayo, you could just usebenzise ifoni, usebenzise lo camera, uzifote and then uzipost and you get recognized and ke ngoku njengoba utshilo ke ngoku Facebook bayabhatala and i-content ngoku iyabhatala. I-videos ezi bezicimba abantu bebekujongela zona mhlawumbe kujongela phantsi ko-TikTok ziyabhatala. So ndingumntu ke ngoku okwezo nto wena bhuti wami. Yep. Thank you, Bhuti Sibu. Usibusiso, I think uphinde wayichaphazela. He has touched into beske sathetha ngayo apha enkqubeni, the thing of uTimos. Abantu must use phones zabo ngoku to put their talent pa, so that bafumane exposure. Nathi sikubone ko TikTok, buti lanto to ikunceda ekuthinini when it comes to chasing your goal or your dream. I think most wena uyi-actor. Okanye ndicela qambe uqale you are an actor, you are a content creator. What do you do? Because benkhe ndakubona nakwezinye izinto kuthiwa the wireless. So I want you to tell us more about you. What is it that you do? Mna mntakwethu, I'm a creator. Currently now I'm at the wireless ndenza le program ndiyenzayo pha, which is Year Rate. But mna ndingumntu owenza yonke into endizixelela uba ndiyakwazi uyenza. Andizilimithi. Ndiyakwazi urapha uba ndiyafuna urapha, ndi-acte kwezi content zethu. So I'm somebody ongazibhokisiyo. Like umzekelo, if ever, as I said, uba ndiyakwazi ucula, ndizawuthatha ifowuni ndizividorize ndicule. I see a lot of people abangazi, like ndazi abantu abaninzi abahlambi umntu uyacula but akayithathi into yoba makathini azifote acule okanye az-expose, because indlela yozi-expose ngoku i-social network. Uthathe lo video uyiposte ube discovered, uthathe lo video okanye sikupeye, because now you could make i-fan base yakho. Yabona ke ngoku ngantoni ngezi social networks, abantu bakulandele, ube no YouTube, ube monetized and get paid, ube consistent. Because consistent into encedayo kuzo yonke lento yamakhasi onxibelelwano. Thank you, Ubhuti Sibu. That was Usibu esixelela ngokubaluleka the importance of using a social network. Uthi xa icacisa lubanzi, xa usebenzisa i-social network, you are opening a channel whereby abantu ubaza kubona khona. Talking of i-social network leyo, Bhuti wena umsebenzi wakho, how can we get umsebenzi wakho? Umsebenzi wami you could get at eSouls, like go YouTube at eSouls, kuwo wonke amakhasi at eSouls, ku YouTube at eSouls 07 uzazifumana into sizenzayo pha, from podcasting, izikitsi, music. So it's a lot that we do there. Uzoyibona because kwi-playlist nge-playlist yohlukile ngokwehluka. So singavuya kakhulu silandele pha, because nathi it's a way isindenza ngayo esibeka ngayo ukutya etafileni wena mntakwethu. So ndingatsho mntakwethu. Okay, eSouls, the duo yase Port Elizabeth eBhayi eGqeberha, bakhona pha kunantsika ku Facebook, ngo eSouls, bakhona ku TikTok, ngo eSouls, bakhona na ku YouTube at eSouls. Bona benza elhlobo atsho ngayo i-podcast, i-poetry, i-dancing, music, everything. They don't box themselves. That lento bese i-show yethu ingayo. But before I leave you, I want to ask quickly,
apha mos we see you thina kwinantsika kwi-social media Yeah. doing your thing as if you have a support or something behind you that support you to do your thing. Uyandiva, like umzekelo nowadays there's nothing that can support you ngaphandle kwemali okanye ngaphandle ko-have the whole system of i-production. Into exupportayo to uba i-content yakho ibe out there. So wena bhuti wam indlela enenza ngayo, it's like you have something. Uyandiva bhuti wam, I want you uxelela abantu out there nomuntu othi mna aba bantu ndikudala ndibalandela ngendlela benza ngayo bayandinwabisa, ofuna ungena emva uba yintoni into ebamotivateayo banantoni. Uyandiva wena bhuti wam, andiyanoba uyawuva umbuzo wam. Loo nto leyo ke ngobhuti it's gonna help i-viewers nababukeli apha eshowini yam kwinto ebendikhe ndayithetha ndathi use what you have where you are, do what you can. Because ngendlela ndiyibona ngayo umsebenzi wenu ningabantu abenza ngeli hlobo bakwazi ngayo abangena support behind. I want you to tell us uba wena wenza njani. Bhuti wam mna ndizayiqala ngolu hlobo le nto from kwibheyisi yayo yonke luthando lale nto siyenzayo. Good, love. Yes, and also kule nto siyenzayo thina iqale ngosonwabisa. I mean in terms of i-art you can't do i-art ongayi-enjoyiyo, uyabona. So i-enjoyment kwi-art ikwenza ucontinuishe, uyabona ke ngoku. So kulula xa usenza into oyaziyo noyithandayo uye ucontinuishe. Yes, sometimes abantu abazukunika loo nto but zazi wena uba uyayithanda le nto and ube nee-goals ngayo. Akho nto inceda ingathi zii-goals ngento oyenzayo, you know. Mhlawumbi uyacula zijonge uba after this time ndifuna uba sendaweni ethile, uyabo. So uye futhi uzinike into yoba mawuyileqe laa nto ubuzibeke kuyo. So ndingatsho mna because a lot of people abakwazi ukuyibona loo nto into yoba just start man, qala, uyabo, ngaloo nto unayo. Because these days it's very easy, you could take a beat, uthathe ifowuni urecord ucule iphume into yakho. You see, this guy is touching some of the things I've mentioned up. The only thing that can help you to move towards your dream is to start using whatever you have. That means, lucky enough, you have your phone, even if it's Mobicel. But if you start using that Mobicel, just imagine on the iPhone, uzabe sewuntswembu. So, andifuna nimane nikota and write down. Yes, but sorry to disturb them. Yeah, into enditshoyo like isebenzisi kuloo ndawo ukuyo there is indlela yokuba mawukwazi ukuqala. For instance thina indlela esiqale ngayo saqala singena phone, like phoneless, yayibona la. So i-phones asinayo, umtshomi yethu inayo. Yes. So what we have thina sasine content le ihlekisayo, le nothando la, le into ntoni. So we were doing i-content siboleke ifowuni emntwini, yabona uba sina nix, sithini sizifote and create a page, sithathe sifake kwi-page. So we didn't have anything but we loved it. So yahamba ngolo hlobo. So I'm saying akho mntu unokwazi ukuthi these days ba athi enetalente ye-art athi yena uvalelekile. No, these days you could take your art uyise pha uyazoba uyibeke pha uthunga izihlangu, zithunga izihlangu zakho uzithini pha yonke into yenzayo. Put it out there, market it, because abantu abaninzi ngoku umuntu sikayenza into acimba uzavela abhaqo. No, also market it sepha. It's easy ke ngoku ngu-social network uyamaketha, uyazimaketha pha, ngena kuwo wonke amakhasi onxibelelwano. Ndingathi kulula ngolo hlobo nowadays, akusafani nakudala apho funeka uhambe mhlawumbi ke ubhaske okokoko, yabo. A lot of us asibhaski, asifumanisisi nansikeni. Yes, isenziwa loo nto but kwabanye ngoku ilula, uthatha ngoba sefowunini yakho usebenze kakhulu, uzifote, khuphe content abantu babukele. For those bathi bona no money mna I have this dream okanye I have this talent of singing. I think I'm a singer or an actor. But the thing is I don't have the whole production team or production equipment. Uyamva uPhuthi Sibusiso Mrhwebo uthini? Just use your phone, because they started phoneless, having nothing. But now today they are, I think they are well known because of naseGauteng naxa bejonga kwinto zabo pha ku TikTok bakhona nasebakhana abababonayo. So ukungabi nanto must not be the stumbling block ime endleleni yakho. Always cheers to the content. Do it freely, in the free mind, in the happy body, with the happy soul.
izakwenzeka. Catch me same time, same place next time on my episode 2 ye show yami at the Cheers to the Contents. Let me leave you and love you. Mwah! We out.